Ыраххы чорыхтаң Хакас драма театрының артисттері ирткен харада ла айланғаннар. Тынанарға маң чоғыл, пазох чайаачы тоғыс сағыпча оларны, че майыхханы кӧрінминче дее. Кӧңнілері пӧзік, чӱректері ӧрініске толча. Хадиза Крым Республикадағы Ялта городта ирткен фестивальда Хакас драма театрының чайаачы ӧмезі турыстығ аралас килді. Андағ паалағ пиргеннер оларға кӧрігҷілер. Ая сабызы, залда истілчеткен браво полған на артистке анзы иң пӧзік паалағ полча полбас па? Хакас драма театрының репертуарында хайдағ ла ойыннар чоғыл, классика произведениелерін дее матлама толдырчалар. Крымда ирткен фестиваль анаң пасхалған пасха проекттердең. Мында Россияның национальный театрлары орыс классиказына тӧстенген ойыннарны толдырғаннар. Александр Топановтың адынаң театрның артисттері сценаа Николай Гогольның «Женитьба» пьесазынаң сыхханнар. Анда национальный хайди театрлар кӧбізі орыстар. Москваның, Питернің, прай странаның андар удаа чӧрчелер. И орыс тілінең кӧзітчелер, получается. Иностранецтер андар чӧрчелер. И ол зрительлер, олар интеллигентный, кӧп кӧрген орыс спектакльлер, иностранный спектакль. Аннаңар олардың уже харахтары и сағыстары кӧмес пасхарах. И хаҷан піс национальный театр килчебіс, и орыс тілінең чоохтасчабыс, пістің ещё хайди тіпчелер, вдвойне ответственность удаа полған. «Женитьба» спектакльнең Хакас драма театрының артисттері сценаа пастағызына 2011 чылда сыхханнар. Ол диплом тоғызы чіли 2 чыл тимнелген. Аны турғысхан режиссёр, педагог Владимир Норенко. Республикадағы кӧрігҷілер пу ойыннаң олох чыл танысханнар. Ялта городта ирткен фестивальға турыстығ тимненіп алар ӱчӱн пазох режиссёр Владимир Васильевичсер айланғаннар. Ойынға наа тыныс кирілген. Паза пу фестивальдаң полған мезе регламент, студенческий театрлардаң же, институттар тоосхан именно мындағ московский алай питерский институттардаң ол студенттерін желательно полған. Аннаңар ол регламент хоостыра пістің ол идӧк кір парыбысхабыс. Пірее пістің актрисаны ікінҷі состав идібіскебіс, Юлия Чепашеваны, ол тётушка идібіске, потому что ол тоже Норенконың студентказы. Паза чииттер тееннер кӧмес кирек. Вот аны узарның. Аннаңар піс ол регламент хоостыра Ялтазар прай попали и на ура ойнапсхабыс тигі. Крымда ирткен национальный театрлар фестивалінде артыхтарның артыхтары араласхан, аннаңар пу проектке кіргені улуғ чидіг полча. Республика чуртағҷылары «Женитьба» кӱлкістіг ойынны килер туста хайди даа кӧріп аларлар. Анзына тыхтағ тоғыстары даа харығ полбастар. Театрның ікі залы чабылза даа, артисттер пасха сценаларда ойнирлар, аларзар даа чорыхтар полар.